Priča o jednoj ljubavi u Beogradu. Nenad, Neša, Belobrađanin. Izašla je na ulicu, u koferu nešto para. Par krpica, par sitnica, iskrivena nada. Iz Zvečanske, sa adresom u desnoj ruci, hodala je nesigurno ka svetlima Velegrada. Svuda oko nje su stranci, podozrivo gledaju je kako luta. U predgrađu stara kuća, ko iz Emirovog filma, i groteksno lice gazde sobice bez prozora. Mučnina je teška hvata, ali shvata da s parama koje ima ovde biti mora. Para nesta, posla nigde. Marš napolje, glupa ćurko. Suze teške ne pomažu. Surovo je srce ljudsko. Opet sama na ulici. U cipele kiša ušla, njoj ozeblo i stomak krči. Na Beograd noć se spušta. Kola staju, jedno lice nasmejano naziva joj dobroveče i otvara vrata. Uđi, mala, odvešću te kući. Kuću nemam kuda ići. Suze liju, telo drhti, zadnja nada pred tim licem nasmejanim pada. Nema veze, pođi sa mnom, mlada damo, da se upoznamo. Cele noći s njom je bio, nit grlio, nit ljubio. Ujutru je s prvim suncem, sa mangupskim pravim smeškom zaprosio. Otad prođe mnogo leta, mnogo zima i proleća, a s jeseni jedan starčić sa buketom zimskog cveća hoda stazom što na tužno mesto vodi, tamo gde mu ljubav spava, tamo gde će i on stići jednog dana. A do tada unucima ponavljaće po 100 puta da je baku upoznao jedne davne kišne noći kako sama ulicama beogradskim luta.